No zoo ua cov nroj tim Vib Nais ntag. Saib seb cov nroj Nyab Laj no mas tuab ntawm no puag pem. Nroj Nyab Laj no siab kawg thiab. Tim Vib Nais es yus coj hluas nkauj mus ua si no na. Txoj kev mus saib ua tsob nplej huab tais, mus xyuas kiag lub pob zeb no, peb tuaj mus xyuas lub pob zeb ntag. Nyob rau pem no, pob zeb tsob nplej huab tais na. Ces peb tuaj txog no cov nroj Nyab Laj no, cov nroj tias nroj nyab company. Yog txog thaum nyob Vib Nais es coj hluas nkauj mus ua si pem cov uas nyab company no es coj loo ploj loo ua tom cov nroj lawm xwb tiag. Zoo nkaus tim Vib Nais thiab pem thoob toj ntxas xoom cuaj pem no. Twb yuav txog ntawm tsob nplej huab tais na. Txog tom no ces nkawd nce laj kab kiag, nkawd sab nraum lub pob zeb sab nraud ces nyob saud kiag. Lub tiaj no yog lub tiaj tsob nplej huab tais. Pob zeb no zoo nkauj kawg. Txog ntawm uas lub pob zeb uas muaj tsob nplej huab tais na. Sawv daws tuaj txog sawv daws no lawm. No ces cov pob zeb loj tas zog na. Qhov no ces txog kiag ntawm tsob uas nplej huab tais na. Tsob nplej huab tais na. Xav saib nplej huab tais no. Thaum kuv tuaj pov mas nws ncau qhov no ua ib co hnab, ncau qhov no ib co hnab, nws ncau qhov no ib co hnab. Cov no nws nyob qhov no nws ncau no ces peb coj mus cog ces ua peb cov lawm. Nws yam ncau hauv paus hauv paus xwb. Cov ntawm no tseem ncau qees no lawm, cov no ces tsob nplej no ces ntiaj teb no. Qhov no nws ncau no nws ncau qhov no. Qhov no ces nws zoo li no. Ob peb hnub nws tuaj rau ib co. Ces cov ntawd zoo noj thiab. Zoo noj mas. Cov tseem yuav siav ib phaum. Cov no tseem yuav siav ib phaum los? Twb nyuam qhuav siav ib co tas lawm. Ces zaum no yog Hmoob twb muab hlais na. Los? Wb twb tuaj cov no yog wb hlais na. Koj txhob hlais, koog no mas koj txhob hlais li. Koj ces nws nyob nws no. Lawv pheej yuav kom nqa qho mus, qhov tseem tseem mus no na. Peb cov tuaj no ces yog yus qhov tseem tseem no xwb. Hnub peb tuaj ces lawv thov ib tug cas los ib tug nplooj no nqa mus rau, lawv coj mus rau Saub thiab coj mus rau tus tswv. Tuaj txog lawm tiag tiag nyob kiag ntawm no na. Twb dej nqhuab tas lawm tab sis mas tsob nplej tseem muaj tej tsob ntsuab ntsuab tseem nyob hauv thiab. Saib ne, tsob nplej huab tais, nplej huab tais na. Nej tuaj thaum no xwb, tsob nplej no ib xyoos siav peb zaug. Ces hnub tuaj ib co mos mos, tuaj ib co mos mos mas siav zoo mas twb tuaj no ne. Yog cov mos yog cov koj no li os. Cov no ces nws tuaj cov no ces nws siav. Zeeg mus hauv tuaj hauv tuaj ne yom. Nws twb pib tuaj, zeeg hauv koj ces tuaj hauv koj tuaj ne yom. Rov qab tuaj dua cov no ces lwm hnub cov no tuaj ces cov no ces rov qab siav dua. Ces cov tas los cov tuaj tshiab ntxiv yom. Cov tas los cov tuaj tshiab ntxiv. Ces nws siav tsis paub muaj caj li os. Ces ib xyoos siav peb phaum yom. Peb phaum plaub phaum li cov no nyob ntawm nws tus tuaj ua ntej tus tuaj tom qab xwb. Qhuav npaum li cas los yeej tuaj. Yeej tuaj li. Puas muaj tej zaum dej tsis muaj dej li qhuav qhuav lawm. Ho thaum dej tuaj los dej nto plaws qhov no los nws yeej tuaj tau nws hauv tuaj. Ho peb cov li mas tuaj tsis tau. Cov nplej no, cov nplej huab tais txog kiag tsob nplej huab tais lawm. Tam sim no nws tas lawm, nws qhuav qhuav lawm ces pom. Saib niam tus twg kuv mam lov koj mas. Niam tus twg mas tus, puas xav yuav cov ncau? Ib tug ncau ko. Ib tug ncau yom, thiaj paub yom. Qhov no ces nyob ncaj ntawm tsob nplej huab tais no no. Nws kom ua tus dab laug no, nws ua zoo li no ne, lov kiag ib tug rau kuv na, kuv coj rau sawv daws saib, kom neeg thiaj paub tias kom uas lub ntuj lub teb no cuag li uas neeg hais tsam tsis muaj no na yom, tab sis mas pom yus tiag tiag yog tiag. Tsob nplej no mas nws ncau li qib los nws ncau li uas khoom tham mab xaj na. Ces nws ncau ib no nws tsis ncau hauv paus, nws ncau saum ib nrab yom, ib nrab ces nws nrau nws mus ua hnab tav huv. Ces kom koj saib tias kom teb chaws pom tias tsob nplej no mas nws tsis yog zoo li peb nplej. Saib los kom tus sab ntawm kuv kiag ntag thiaj li tsis zoo li nplej yaj ceeb na. Ua li tsam li tias pheej neeg dag no tab sis mas pom sab tiag tiag lawm kom neeg tuaj pom tias yog tiag tiag. Ces tsob nplej no, tsob nplej no tus twg tau saib los tsob nplej no mas mus laj npiaj, tsob nplej no mas nws txhawv ces nws muaj ib seem xwb. Nws tsis zoo li tej nplej nws yuav lam tau lam mus, nws rawv mus hnub tuaj mas mus tag nrho peb sawv daws mus hnub tuaj, mus hnub poob ces mus tag nrho hnub poob. Nws tsis mus li, nws mus hnub poob mas nws mus tag nrho daim ntawd mus hnub poob siav tas, nws mus hnub tuaj ces nws mus tag nrho daim hnub tuaj. Tsob nplej no mas tuav ncuav lwj lwj li. Ntuj tsim teb raug ces nws yeej nyob rau lub nyuag pas noom no, nws yeej nyob li no, tshais mus qhov twg los yeej nyob. Tsob nplej no mas, tsob nplej no yog thim nplej mas nws txhawv li uas tiag tiag, nws ncau, ncau ua ob peb ceg no li lawm. Txhawv ua yas ces nws pheej ua hnab lawm. Mas nws tsis zoo li peb cov, peb ua. Tus twg pom los ho xav los saib los kom hais kom los pom kiag tsob nplej los yeej pom los mas. Los xyuas kiag tsob nplej los tau. Tsob nplej no los thaum hais mas tias tsob nplej no lub ntuj tsim no ces yeej tsim lawm, tiam sis ob tsob, ib tsob txua tsob nplaum, tsob nplaum yom, tsob nplaum, tsob txua ces neeg pheej mus nyiag muab muab ces los yeej tsis los txog tsev li. Ces lawv tsis thov ces los tsis txog ces tsob nplaum no ces kuv tuaj kuv hais ces nws thiaj nyob. Ces peb coj mus yug ua noj ua haus peb tau ntau mas. No rov qab tuaj. Nej cov nplej tom liaj ua tsis tau ntawd los? Tsis ua, tsis ua ces peb muab cog ces tas xyoo ces nws kuj txawj tuag thiab. Pom li no, qhov ncau ces ncau li no ntag. Ncau kiag qhov no ces ncau kiag. Laj los tshaj plaws li os qhov ntawm ko. Kiag ua peb tug no. Lwm xyoo nej los mas peb ua yam dub nciab os. Tsob nplej ncau li no xwb, ncau kiag ntawm kuv xav tes no. Ncau kiag qhov no peb tug no. Tej no los yeej ua teb tag hauv tsob nplej pom sawv daws cov siab yuav tsis xav tau tsob nplej. Zoo ne, tus kav zoo li no kiag. Thiaj li uas muab qhia kuv nkaus xwb. Muab tus xyoob zoo li xyoob zoo li qib no, saib seb. Zoo li xyoob qib no ces ncau, txog no ces ncau ib ceg no. Tej no tas yeej ntov zoo nuj xiab nraj yij. Nim no liab cuam quaj qog qees los yeej ua tas tej no na. Txhawv li tus nplej saum no ntag pom. Ces kuv tuaj ces lawv tias muaj no ces kuv tuaj tod tuaj ces kuv tod. Tsob nplej no yeej tsis kov li. Piv tsis noj li. Nyuam qhov uas nim no nas noog uas muaj tsis kov no mas yog thaum uas cov neeg tuaj coob coob no lawm xwb, thaum tuaj pom ntawd thaum nas noog tsis kov. Tsob nplej no hais tias piv los tsis noj, nas noog los tsis noj li no na. Tsob no mas loj mos nyoos los tsis muaj dab tsi kov li no, vim yog ib tsob nplej muaj hmoo. Hais tias yog cog tej no zoo kawg tab sis mas tsis ciaj li, tsis ua hnoob li. Nyob kiag lub no lub roob pob zeb uas tsob nplej huab tais na, saib seb dav kawg, lub pob zeb no loj kawg. Lawv ua kem tag no tab sis mam li rau ntawm no los rau lub pas tsob nplej huab tais no. Lub pob zeb muaj tus kwj hoob zoo, tus kwj hoob zeb no. Thaiv no. Los yog poj niam tuaj pom tsob ntoo no, thaum peb tuaj thav kub kub mas tuaj pom tsob ntoo no mas yuav kom nyob ib tsam nyob ntev ntev kom zoo siab peb mus. Zoo nkauj kawg nyob saum pob zeb saum. npaum uas tsob nplej huab tais ces pom Hmoob kev thawj teb pob. Pob zeb no cia li tawg lawm tom qab tsob nplej no, pob zeb no pob zeb keev xeeb tab sis cia li tawg tus tus. Pob zeb no twb ywm li no lawm. Txij thaum nws tuaj saib tsob nplej huab tais lawm coob coob ces daim pob zeb no cia li tawg kiag, tawg tsab no xwb no na. Tawg tshiab tshiab tawg kiag uas ob daim yeej pom tawg kiag pob hauv ub no. Qhov no ces mus li uas 50 yaj xwb ces txog kiag pem tsob nplej huab tais pem no, sab pem no. Qhov no mas yeej yuav muaj ib tug tswv phua ntag. Yog tsis yog li mas nws yeej tsis tawg npaum koj rau tsuas no yog. Mus uas lawm tod thiaj muab thaiv no thiab tsum nce no. Tsiaj nce tsis tau rau saud li na. Qhov no mas nws muaj kev no ntau kev lawm. Ces muab xov xov pos tas kom tsiaj txhob mus tau tab sis mas tsiaj mus li mus tsis tau rau qhov hais tias nws muaj ntau ntau kev nyob sab saud es thaiv mus. Nce tus laj kab no mas thiaj li mus lab rau pem cov pob zeb pem ces thiaj mus tau pob zeb uas muaj tsob nplej huab tais nyob saud na. Peb twb mus xyuas los peb los txog qhov no lawm. Saib seb ob tug ntawd tom txog ntawd yog txog tus laj kab nce laj kab ntag. No pog saum no, pog saum, tsob nplej huab tais pog saum roob pob zeb pog saum no. Dej qhuav tag lawm, liaj no twm hau xwb. Lawv cov liaj no pog tom no, saum roob kuj twm kiag na, liaj kuj ntau kawg thiab. Saib seb liaj zoo li no xwb tab sis mas liaj kuj, saum roob no kuj muaj liaj dav kawg pog pem roob no. Tus kwj deg no dej qhuav tag lawm. Cov liaj xwb nyob rau saum. Pog pem no kwj ha pog pem. Tag nrho no los yog? Tag nrho no puag saum tus no sab ntawm los puag nrog Xyoob Tuam Tswm. Ntawd yog koj cog? Kuv cog.